Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no peb kuj rov qab los sib ntsib dua lawm. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug yawm txiv tuaj. Tus yawm txiv no nws kuj hais tias nws nyob ntawm lub teb chaws Amelikas. Es kuv kuj yuav los sawv cev ua tus yawm txiv no tham nws zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es lub sij hawm no kuv kuj thov caw nej los nrog kuv mloog zaj neej neeg no ua ke thaum pib txog thaum xaus saib nws yuav zoo li cas. Zaj neej neeg no kuj hais tias, kuv ntseeg tau hais tias peb txhua txhua leej txhua txhua tus, tsis hais koj tsis hais kuv, yog peb xaiv tau los yug, peb yeej yuav xaiv los yug ua tus tib neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, zoo nkauj zoo nraug, zoo ntsej zoo muag, zoo tes zoo taw, muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij khov kho xwb. Tiam sis qhov tseeb, peb yug los ua tib neeg ntiaj teb, tsis muaj leej twg xaiv tau los yug mog. Es txawm hais tias koj yug los muaj nyiaj los koj saib seb tsis taus tus pluag, txawm hais tias koj yug los muaj niam muaj txiv los koj yuav tsum saib taus tej ntxhais ntsuag tub ntsuag thiab. Kuv no yug los tsis muaj txoj hmoo, kuv niam thiab kuv txiv kuj tau ncaim kuv mus thaum kuv me me lawm. Lawv lub ntsej muag xwb kuv yeej twb tsis txeev pom ib zaug li. Kuv txiv mob mob, kuv txiv kuj tau tso lub ntiaj teb tseg puag thaum kuv me me lawm. Ho kuv niam ces kuv muaj ib lub xyoo ntau xwb, raws li kuv pog hais, kuv niam twb mus ncuav txiv tshiab lawm thiab. Kuv yug los ua ib tug tub, ces kuv pog thiab kuv yawg muaj tsis tsawg tus me nyuam, tsuas yog muaj kuv txiv thiab muaj kuv txiv ib tug muam xwb. Lub sij hawm ntawd kuv txiv tus muam no kuj tau mus yuav txiv nyob deb deb lwm lub zog lawm. Ces kuv niam yuav mus yuav txiv, kuv pog thiab kuv yawg thiaj hais tias kuv yog kuv txiv ib tug tub xwb, kuv txiv no twb tsis nyob lawm thiab. Es nkawd tsis pub kuv niam coj kuv nrog kuv niam mus. Cov kwv cov tij los yeej hais tias coj tsis tau vim kuv yog ib tug tub. Kuv loj hlob los ces kuv nrog kuv pog thiab kuv yawg nyob xwb. Kuv pog thiab kuv yawg lub sij hawm ntawd nkawd kuj muaj muaj hnub nyoog lawm thiab, mus ua noj ua haus los nkawd yeej ua tsis tshua tau noj tau haus lawm. Kuv pog thiab kuv yawg peb, kuv nco ntsoov tau hais tias lub sij hawm ntawd peb mus khwv khwv los peb tsuas yog ua tau ib daim teb npleg me me xwb. Es qee lub xyoo los peb li mov twb tsis txaus peb noj, peb tseem mus khawb qos los ua mov qos noj thiab xwb. Tom qab no kuv loj hlob tiav txiv lawm, kuv mam mus ntov ntoo thiab pab kuv yawg wb ua daim teb npleg dab dab loj loj li, thiab peb tseem mus ua ib daim teb yeeb thiab. Thaum ntawd peb li mov thiaj txaus noj thiab peb thiaj muab cov yeeb coj mus pauv tau qee qho nyiaj me me coj los khaws cia tau siv. Kuv loj hlob tiav hluas nraug, kuv thiaj tau los ntsib kuv tus hluas nkauj uas wb nyob koom ib zej ib zog xwb. Thaum ntawd kuv xub mus tham kuv tus hluas nkauj ua ntej, wb twb sib tham tau los ib ntus tom qab no lawm. Peb muaj ib tug txiv ntxawm, nws kuj muaj ib tug tub thiab, nws kuj yog kuv ib phaum me nyuam tub hluas. Tiam sis txiv ntxawm lawv muaj muaj nyiaj, lawv thiaj coj lawv tus tub mus kawm ntawv nram nroog. Ces lub sij hawm ntawd yuav txog 30 ces lawv tus tub phav ntawv, lawv tus tub thiaj los tsev xwb. Los txog tsev tsis ntev ob peb hnub ntawd xwb, qeeg tuaj pom kiag kuv tus hluas nkauj, qeeg cia li nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj ces qeeg ho tuaj zaum kom wb mus tham hluas nkauj. Ces kuv kuj xav hais tias ntshe qeeg nws yeej muaj nws hluas nkauj huv zog lawm thiab. Qeeg tsuas yog hais rau kuv hais tias kuv los tau peb hnub no kuv tsis paub leej twg li, es koj puas kam coj kuv wb mus tham hluas nkauj ua ke? Kuv thiaj li coj qeeg wb mus tham, tiam sis qeeg yeej paub hais tias kuv tus hluas nkauj Nplooj no lawv lub tsev nyob twg, qeeg thiaj li coj kuv ncaj ncaim mus nram Nplooj lawv tsev. Kuv yeej poob siab kiag hais tias, ua, tsis yog qeeg yog mus tham Nplooj los. Mus txog ces qeeg thiaj li mus hu hu Nplooj hais tias, Nplooj, koj puas tau tsaug zog? Yog koj tsis tau tsaug zog, koj tawm los nrog peb nyob tham ua si tom ntej no puas tau os? Nplooj hnov nrheev hais tias yog qeeg lub suab tsis yog kuv. Nplooj kuj ua twj ywm cia lawm. Qeeg hu hu ib khawv Nplooj tsis teb ces qeeg thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv hu saib Nplooj puas teb. Kuv tsis feem ua cas kuv thiaj li hu hais tias, Nplooj, Nplooj, koj puas tau pw? Yog koj tsis tau pw es koj tawm los nrog peb sib tham os. Nplooj hnov kiag hais tias yog kuv lub suab ces Nplooj thiaj li teb hais tias, Es twb lig lig tas no es koj coj leej twg tuaj thiab os? Kuv thiaj hais tias, Os, yog kuv ib tug kwv tij xwb, nws nyuam qhuav mus kawm ntawv los txog es kuv thiaj li coj nws tuaj tham hluas nkauj xwb. Thaum ntawd ntshe Nplooj xav hais tias kuv tsis hlub Nplooj tiag, kuv thiaj li coj qees tuaj tham Nplooj. Tiam sis qhov tseeb kuv yeej tsis paub, kuv yeej xav hais tias qees no nws yeej muaj nws hluas nkauj, kuv tsuas yog lawv qab nws tuaj xwb. Tiam sis mas nws kuj tuaj ncaj qha rau ntawm Nplooj lawv lub tsev lawm. Nplooj ua tsis tau tes li cas, Nplooj kuj tawm los nrog wb nyob thiab. Thaum ntawd Nplooj wb twb sib tham tau ib ntus lawm, Nplooj wb thiaj sib sib xws lawm thiab ces wb kuj tham hais lus luag ntxhi xwb. Ua rau qees no twb tsis txaus siab rau kuv npaum twg lawm thiab thaum ntawd. Dhau kiag ntawd los xwb ces qees niaj hmo niaj hmo mus nrog Nplooj sib tham lauj. Tib no kuv khib tshaj plaws li thiab, vim hais tias kuv yeej hlub Nplooj kawg nkaus li. Muaj ib hnub kuv nrog Nplooj lawv mus ua teb, Nplooj thiaj hais rau kuv hais tias, Xuav, koj coj koj tus kwv tij ntawd tuaj tham kuv es, nws nim niaj hmo niaj hmo tuaj tham kuv li os. Hmo twg koj tuaj nrog kuv tham tas koj mus tsev lawm, nws yeej niaj hmo niaj hmo los hu kuv li. Kuv thiaj hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, nws txawm tuaj npaum li cas los thov koj xob nyiam nws, thov koj xob hlub nws es koj hlub kuv ib leeg xwb puas tau? Nplooj kuj tau cog lus rau kuv hais tias Nplooj yuav tsis tham qees. Ces thaum ntawd kuv yeej pib nyuaj siab hais tias qees no tuaj nrog kuv nyiam ib tug hluas nkauj lawm. Qees lawv muaj nyiaj dua kuv, muaj ib hnub ntshe qees yuav tuaj muab Nplooj zij mus yuav ua ntej lawm. Kuv thiaj li los hais rau kuv pog thiab kuv yawg hais tias kuv tham tau Nplooj es kuv nyiam nyiam Nplooj heev li. Pog thiab yawg nkawd puas kam es kuv yuav yuav Nplooj los ua lawv tus nyab. Thaum ntawd kuv yawg twb mob mob lawm, kuv yawg tsuas yog pw saum lub txaj xwb, yeej sawv tsis taus nrog kuv pog thiab kuv wb mus ua ib hnub teb li. Kuv pog thiaj li hais tias, Me tub, peb txom txom nyem li no xwb es yog koj yuav nyab thiab es yuav muaj nyiaj qhov twg mus nta koj lub tshooj lub kos me tub? Kuv tu tu siab, kuv kuj cia twj ywm lawm xwb. Kuv pog thiaj hais rau kuv hais tias, Me tub, thov koj tos ib lub xyoo no ntxiv es kom wb mus ua tau ib daim teb yeeb dav dav, es wb yuav mus cog yeeb ntau ntau, es wb ua ib xyoos teb yeeb ces wb muab coj mus pauv tau ib qho nyiaj es wb mam coj los yuav koj tus poj niam rau koj. Kuv tsis feem ua li cas, kuv kuj teb kuv pog hais tias, Ua li ntawd los tau. Ces kuv nkag mus quaj twj ywm tom kuv tsaj lawm xwb. Txiv ntxawm lawv muaj muaj nyiaj ces qees yeej taub hau siab siab thiab, hais ncaj nws yeej seb tsis tshuav taug kuv thiab. Nws hais lus qee los mas hlob hlob rau yus, yus twb noog tsis taus li. Muaj ib hnub nws tuaj nram peb tsev, wb kuj nyob tham pem ua si, nws thiaj hais rau kuv hais tias, Suav, koj es txom txom nyem li ko xwb, yog koj yuav tau Nplooj los es Nplooj yuav ua cas los nrog koj txom nyem na? Kuv hnov kuv txiv lawv hais tias koj pog thiab koj yawg nej qee xyoo nej tseem noj mov qos xwb, es koj yuav coj Nplooj lawv los nrog koj noj mov qos los Suav? Qees hais li ntawd rau kuv ces ua rau kuv yeej tsis feem teb qees ib los twg li. Txiv ntxawm lawv muaj muaj nyiaj ces qees yeej khav khav theeb thiab. Thiab qees no mus kawm ntaub kawm ntawv, qees txawj ntaub txawj ntawv ces tsis hais tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, yog lawv muaj tej qee tsab ntawv es lawv tej kwv tij xa tuaj rau lawv los lawv nim nqa khiav khiav tuaj rau qees nyeem, ces tus los tus nim qhuas qees hais tias yog tej tub txawj tub ntse xwb. Nws kuj ua rau Nplooj niam thiab Nplooj txiv no kuj nyiam qees thiab, muaj kev cia siab hais tias qees tuaj tuaj tham Nplooj thiab ces yog hnub qab nram lub ntsis qees no ho nyiam Nplooj es qees yuav yuav Nplooj mus los nkawd yeej tsis hais ib yam dab tsi li. Nplooj niam thiab Nplooj txiv no yeej muaj kev cia siab rau qees heev li thiab thaum ntawd. Dhau kiag ntawd los xwb ces qees niaj hnub niaj hnub mus tham Nplooj, tsis hais ntsuab hnub hmo ntuj li lawm lauj. Ntsuab hnub ces qees sawv ntxov kiag xwb twb khiav khiav mus nyob nram ncauj ke tos Nplooj lawv, Nplooj lawv mus teb ces qees twb thov nrog Nplooj lawv mus. Tej hnub kuv nrog Nplooj lawv mus thiab qees kuj mus thiab. Peb peb leeg kuj mus ua teb ua ke ib hnub tsaus ntuj. Tsaus ntuj los txog, Qeeg noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb, Qeeg twb mus npuab nkag hauv nplooj lub phab ntsa lawm. Ua rau kuv no yeej tsis muaj lub cuab kav hais ib lo lus li thiab, vim hais tias yus txom txom nyem pluag pluag xwb. Nplooj niam no kuj tsis tshua nyiam kuv thiab. Kuv mus txog los Nplooj niam twb tsis hu kuv, ho Qeeg mus txog ces tsis hais Nplooj niam Nplooj txiv hu Qeeg luag ntxhi xwb. Kuv yeej ntshai tsawv hais tias muaj ib hnub yog zoo li no xwb ces ntshe Qeeg nws yuav tuaj nqis tsev hais los yuav tuaj muab Nplooj zij kiag mus yuav lawm tiag tiag xwb, vim hais tias thaum no kuv ntsia mas Qeeg yeej nyiam nyiam Nplooj kiag li lawm thiab. Kuv no txom txom nyem xwb, kuv hnav khaub ncaws los hnav tej daim ntsuab daim liab sib saw pes daws xwb, ho Qeeg ces muaj muaj nyiaj, nkawd hnav tej khaub ncaws zoo zoo tag siab nrho. Qeeg no mus nyob nyob nram nroog ces Qeeg ho yuav tau cov nyuag xas npum los thiab. Cov xas npum ntawd mas koj muab tsau dej kiag kom ua kiag cov kua xas npum, es koj muab coj los npuam kiag koj lub qhov ncauj, koj yog yog qhov ncauj tag nrho mas ua rau koj lub qhov ncauj tsw qab thiab. Koj muab ib khawv me me coj los ua ntawm lub zuag, koj muab ntsis tom koj cov plaub hau mas nim ua rau koj cov plaub hau tsw qab ntsiag xwb. Lub sij hawm ntawd ces nyias taug nyias txom nyem thiab nyob pem toj siab xwb. Hais tias yog leej twg muaj cov xas npum no mas tsuas yog hais tias cov neeg muaj nyiaj xwb thiaj li muaj tau. Cov tib neeg txom txom nyem li peb ces yeej tsis hais txog li. Lub sij hawm ntawd Qeeg kuj hais tias Qeeg no twb kawm ntawv tiav lawm, Qeeg thiaj li los nyob pem tsev. Yuav txog 30 tsis txog ntawd, Qeeg ces niaj hmo niaj hmo tuaj tham Nplooj. Qeeg muaj muaj nyiaj, Qeeg yuav tau tej phuam los tej xas npum tej, Qeeg tuaj tham Nplooj ces Qeeg yeej nqa tuaj rau Nplooj xwb. Thaum pib Nplooj tsis kam txais thiab, tiam sis Qeeg niaj hmo niaj hmo coj tuaj rau Nplooj ces ua tom qab no Nplooj kuj txais lawm thiab. Ua tom qab no ces Nplooj niam thiab Nplooj txiv nkawd kuj pib txwv tsis pub Nplooj tham kuv lawm thiab. Thaum twg Qeeg mus tham Nplooj ua ntej lawm ces Nplooj niam thiab Nplooj txiv yeej kom Qeeg mus nyob hauv tsev mus nrog Nplooj tham xwb. Txawm hais tias kuv tuaj nyob tom phab ntsa hu Nplooj npaum li cas los Nplooj niam yeej tsis pub Nplooj teb kuv li. Ua rau txoj kev thiab lub sij hawm uas Nplooj wb mus sib ntsib ntawd kuj tsawg tsawg thiab tsis tshua muaj lawm. Muaj ib hnub yuav tsaus ntuj, kuv mus xauj xauj Nplooj ntawm Nplooj lawv tog tsev, kuv thiaj li hnov Nplooj niam txib kom Nplooj kom mus de zaub npuas. Kuv pom tau hais tias Nplooj no yuav mus de zaub npuas ib leeg xwb, kuv thiaj li khiav ceev ceev mus nyob tom ib tog kev tos Nplooj. Kuv mus nyob tom ib tog kev tos ces kuv tos tos ib khawv Nplooj thiaj li ev lub kawm tuaj. Kuv thiaj li tos tos Nplooj los txog ntua ntawd, kuv thiaj li caum qia nrov poog los txog hauv kev no, ua rau Nplooj mas nim poob siab tag nrho li. Nplooj thiaj hais tias, Ua, Suav, koj mus ua tsi pem qhov kev ko es koj ua li ko kuv poob siab tag li os. Kuv thiaj luag luag, kuv thiaj hais tias, Kuv lam tso ntag koj xwb mas Nplooj, es koj yuav mus qhov twg kuv nrog koj mus thiab. Nplooj thiaj hais tias, Tso dag li ko kuv poob plig tag, ib khawv koj tau nqa qaib tuaj hu kuv plig na. Wb kuj sib tham sib luag sib luag ua ke. Nplooj thiaj tias Nplooj yuav mus de zaub npuas, kuv thiaj li thov nrog Nplooj mus thiab. Nplooj wb kuj mus de zaub npuas ua ke, kuv thiaj li hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, tsis yog hais tias kuv no txom txom nyem es koj hloov siab ntawm kuv lawm los? Nplooj tig los ntsia ntsia kuv, Nplooj kuj ua kua muag teev yees hais tias, Suav, tsis yog kuv tsis hlub koj thiab tsis xav tham koj, tiam sis Qeeg tuaj tuaj ua li ntawd ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyiam nyiam Qeeg heev li. Lawv yuav kom kuv tham Qeeg xwb, kuv ua tsis tau li cas li os Suav, es koj txhob tu siab rau kuv mog. Es yog koj kam thiab koj npaj tau lawm, koj kuj coj kuv mus nrog koj nyob mus ua koj tus poj niam puas tau? Vim hais tias koj tseg ntev dua no ces ib khawv noj lub 30 no dhau xwb, Qeeg lawv yuav tuaj yuav kuv lawm tiag tiag li os Suav. Thaum ntawd Nplooj hais li ntawd ces ua rau kuv mob siab tshaj plaws li, vim hais tias kuv yeej npaj tsis tau tau qhov yuav tuaj yuav Nplooj, thiab yog noj lub 30 no dhau xwb es Qeeg lawv twb yuav tuaj nqis tsev hais Nplooj thiab no, kuv yuav ua li cas? Kuv thiaj li cev kiag kuv sab tes mus so kiag Nplooj lub kua muag, kuv thiaj hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj tsis txhob quaj mog, yog hais tias wb no nqa tau nrawv txwj nrawv nkawm los ces txawm hais tias hnub no tsis sib tau los tag kis wb yeej yuav sib tau mog. Es koj txhob quaj, kuv twb mus nrog kuv pog tham lawm, kuv pog hais tias kuv pog peb txom txom nyem thiab kuv yawg mob mob es peb qhov nyiaj me me uas peb khaws tau los peb muab coj los kho kho kuv yawg thiab. Es kuv pog kom kuv tos dhau lub xyoo no kuv pog wb ua tau wb daim teb yeeb es wb coj mus pauv tau ib qho nyiaj es kuv mam tuaj yuav koj no Nplooj. Nplooj no kuv hais li ntawd xwb ces Nplooj yeej quaj quaj tas siab ntsho li. Nplooj yeej hais rau kuv hais tias, Suav, ntawm kuv ces kuv yeej tos koj tau, tsuas yog hais tias koj hlub kuv tiag, tos mus ib xyoos ob xyoos los kuv yeej tos tau mog. Tiam sis qeeg niaj hnub tuaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias qeeg yuav tuaj yuav kuv thiab. Tsis tas li ntawd, kuv niam kuv txiv los niaj hnub hais rau kuv hais tias kom mus yuav qeeg, qeeg lawv muaj nyiaj kuv lub neej thiaj yuav zoo. Es thaum kawg ntshe wb yuav tsis sib tau os Suav. Nplooj wb kuj sib kawg quaj tas wb kuj rov qab los tsev lawm. Txij ntawd los ces Nplooj niam thiab Nplooj txiv no kuj txwm loj zuj zus. Kawg hais tias Nplooj niam no twb tsaus ntuj lig lig lawm los ua tsuj hais tias mus saib qaib tom rooj thiab mus puag taws tej no, es mus nyob tsawv zov Nplooj lub phab ntsa xwb. Thaum twg Nplooj niam pom dheev kuv tuaj, Nplooj niam yeej cem hais tias Nplooj twb tsaug zog lawm, kom kuv tsis txhob hu hu Nplooj, tag kis Nplooj lawv yuav sawv ntxov mus teb. Kuv tu tu siab, kuv kuj tig hlo rov qab mus tsev, tiam sis kuv kuj mus nyob pem ib tsob ntoo, nyias ntsia ntsia ib khawv xwb ces kuv pom Qeeg taug kev tuaj mus lawm. Qeeg tuaj txog ntua, Nplooj niam pom hais tias, Ob, yog Qeeg xwb. Ces Nplooj niam yeej nkag plaws mus hu tsev, mus hu hais tias, Nplooj, me tub Qeeg tuaj lawm es kav tsij tawm los nrog me tub Qeeg zaum tham pem ua si os. Kuv tuaj nyob tom tog tsev mloog Nplooj thiab Qeeg lawv sib tham. Nplooj niam ces tseem nrog Nplooj tham Qeeg ib kuag ib kuag thiab ntshaw ntshaw Qeeg los ua nws tus vauv tag siab nrho li. Kuv tu tu siab, kuv mloog mloog ib khawv ces mob siab dhau lawm. Kuv tauv tsis tau lub kua muag, kuv thiaj khiav rov qab los pw pem tsev no nkag plaws hauv kuv lub raj. Kuv los kaum pam quaj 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 ib hmos kaj ntug xwb, lub sij hawm thiaj dhau mus ces lub 30 thiaj li los txog. Ces thaum peb noj peb caug ntawd, kuv pog yeej ua tau ib ce khaub ncaws rau kuv mus nrog lawv pov pob hais kwv txhiaj thiab, tiam sis mas kuv cev khaub ncaws no yeej zoo tsis cuag Qeeg cev li. Qeeg ces tej tug nim zoo nraug tshaj plaws li. Tus hluas nkauj twg pom los luag nim nyiam nyiam Qeeg. Qeeg nim tuav kiag lub kaus tuaj es tuaj nyob tom Nplooj lawv qhov rooj tos Nplooj. Mas Nplooj niam nim kho khaub ncaws tsuag tsuag rau Nplooj hnav mas nim hais rau Nplooj hais tias, Tsuag tsuag mas, tsuag tsuag me ntxhais, tub Qeeg tos tos koj tsis taus lawm os. Nplooj hnav tsuag tsuag tau kiag ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj tawm los ces Nplooj thiab Qeeg nkawd nim taug ua ke mus txog tim lub tshav pob lawm. Kuv ces tsuas nyob ntsia Nplooj thiab Qeeg lawv pov pob hais kwv txhiaj lawm xwb. Muaj ib tag kis ntawd Qeeg ho npaj tsis tau tau, Qeeg tsis tau tuaj ces kuv npaj ntxov ntxov kuv thiaj li tuaj nyob tom tog tsev tos Nplooj ua ntej. Ces Nplooj niam tawm kiag los pom hais tias yog kuv tuaj nyob tos Nplooj xwb ces Nplooj niam kaw nkaus qhov rooj ces xyov Nplooj niam thiab Nplooj mus ua dab tsi ntev ntev tag siab nrho. Ib khawv ces kuv kuj pom Nplooj hnav ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj tawm los thiab. Nplooj luag ntxhi pom dheev kuv, Nplooj thiab kuv wb kuj tham luag ntxhi taug kev mus tim tshav pob. Wb nyuam qhuav mus txog tim tshav pob xwb ces Qeeg twb dhia tuaj txog, Qeeg twb ntsab nkaus Nplooj tshais tes hais tias, Nplooj, koj tuaj es koj tsis tos kuv li, kuv nim mus nrhiav nrhiav koj tim nej tsev os. Nplooj thiaj hais tias, Ob Qeeg, thov txim os, vim hais tias tag kis no es Suav tuaj tos kuv, Suav wb thiaj li taug kev tuaj ua ntej lawm xwb, yog koj tuaj tuaj txog ntawm ko lawm ces los peb pov pob ua ke. Lub sij hawm ntawd peb txom txom nyem xwb ces yog leej twg muaj ib lub kaus tuav ntawm tes mas yog tus haib tshaj plaws lub tshav pob ntawd lawm. Peb lub tsiab peb caug peb kuj muab noj tsuag tsuag ua kiag tsis tsawg hnub xwb peb kuj muab xaus lawm. Dhau kiag peb caug mas kuv niam mloog ntsoov hais tias seb qeeg nws yuav nqes rov qab mus nram nroog mus kawm ntawv los qeeg lawv yuav ua dab tsi ntxiv mus, los yog qeeg yuav tuaj nqes tsev hais nplooj. Mas kuv nim fev yeem fev pog Koob yawg Koob fev kuv txiv huv tib si hais tias thov kom qeeg rov qab mus kawm ntawv es qeeg tsis txhob tuaj yuav kuv tus hluas nkauj. Ntshai ntshai los tseem ntshai tau lawm thiab, noj kiag peb caug dhau tsis tsawg hnub ntawd xwb, ces qeeg lawv tua npua tua qaib npaj zom zaws lawv yuav mus nqes tsev hais nplooj ua qeeg tus poj niam. Thaum tag kis ntawd ces yam li hais tias qeeg no txhob txwm ua thiab. Cia ib tug kwv tij tuaj hais rau kuv hais tias qeeg yuav mus nqes tsev hais nplooj es kom kuv npaj thiab kuv yuav ua lawv tus niam tais ntsuab khub mus. Ob, thib no kuv hnov dheev hais tias qeeg no yuav mus nqes tsev hais nplooj ces mob kuv lub siab ib teg loj loj no mas cuag nkaus leej twg nws muab kiag ib tsab tsias los es nws muab kuv lub siab no thiab hlais kuv lub siab ib daig ib daig zuj zus mas kuv lub kua muag poob nthav, kuv lub siab tshee tshee tshee. Kuv yeej xav hais tias ua li cas los ua kuv yuav mus txeeb kiag nplooj los es kuv yuav coj nplooj los lwm qaib ua ntej qeeg lawv yuav mus txog nram nplooj lawv lub tsev. Tiam sis kuv muab los xav hais tias kuv ua li ntawd tsis tau, vim hais tias kuv pog peb tsis muaj nyiaj, nplooj niam nplooj txiv los ntshe lawv yuav tsis kam thiab. Kuv chim siab tshaj plaws, kuv yeej tsis feem ua li cas li. Kuv xav hais tias yog hais tias kuv twb tsis tau nplooj lawm ces qeeg twb yuav mus yuav ua qeeg tus poj niam, ces cia kuv khiav mus nyob tom teb kom kuv tsis txhob pom lawv rooj tshoob. Tiam sis mas txiv ntxawm lawv ho hais ib los hais tias kom kuv mus pab lawv ua hauj lwm. Ces peb yog ib tsev kwv tsev tij xwb, koj yuav tsis mus pab lawv los lawv twb hais txog koj lawm thiab yuav tsis zoo nkauj. Kuv ua tsis tau li cas ces tag kis ntawd kuv kuj mus pab lawv ua lawv tej hauj lwm, mus pab lawv tua npua, tseev npua tej. Kuv ntsia ntsia ib khaw nplooj thiaj li tawm tom nplooj lub txaj los ces lawv kuj noog hais tias nplooj puas kam yuav qeeg. Nplooj no kuj leeg zoo zoo hais tias kam yuav thiab. Xyov hauv nplooj lub siab es nplooj puas nyiam qeeg, kuv tsis paub. Tiam sis qhov kuv pom ces nplooj yeej leeg zoo zoo leeg luag ntxhi hais tias nplooj yuav mus yuav qeeg. Thaum kuv hnov dheev hais tias nplooj leeg lus lawm tiag tiag hais tias nplooj yuav mus yuav qeeg, ua rau kuv mob ib teg huv siab loj loj, kuv tauv tsis tau kuv lub kua muag kiag li. Kuv thiaj hais rau peb ib tug kwv tij nyob ntawm kuv ib sab hais tias kuv mob mob plab, kuv mus plob sab ib khaw, nws hais tias mus los mus. Nplooj lawv lub tsev ces nyob nram qab zog nrad ces ntawm lawv tog tsev ho tsis muaj leej twg ua tsev nyob ze, sab tom ces yog ib nyuag koog hav fab hav zoov me me. Kuv thiaj li dhia dhia mus txog tom koog hav zoov me me ntawd ces kuv mus nkaum kiag hauv cov hav fab ces kuv mus quaj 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 kawg hais tias kuv quaj tawm suab ntsos kiag, kuv ntshai ib khaw lawv hnov es kuv nim muab kuv tshais tes tom, kuv tshais tes mob tshaj plaws los kuv yeej tsis hnov hais tias kuv tshais tes mob. Kuv mas quaj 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 quaj, kuv yeej ua tsis tau li cas lawm ces kuv twb quaj quaj ntev tsawv lawm, kuv thiaj xav hais tias kuv tuaj ntev lawm thiab ib khaw lawv ho yuav khaiv mus ua hauj lwm tej, es yog lawv tsis pom kuv ntshe ib khaw lawv yuav cem. Kuv thiaj li so kiag kuv lub kua muag ua tus luag ntxhi rov qab los nrog lawv ua hauj lwm. Kuv los txog ces lawv twb hais tshoob tas lawm. Qeeg thiab nplooj ces nim hais lus luag ntxhi xwb. Qeeg tig kiag los pom kuv, qeeg nim ua lub ntsej muag pov khawv kuv. Ho nplooj ces nplooj tig los pom kuv, nplooj nim tig khiav twj ywm rov qab lawm. Tsis paub hais tias hauv nplooj lub siab es nplooj xav li cas. Tu siab tshaj plaws li. Yus nim ntsia ntsoov yus tus hluas nkauj uas yus ib txwm hlub hlub es mus ciaj luag nyab ciaj luag poj luag sev lawm tiag tiag. Lawv lub tshoob lawv kuj muab noj xaus tag lawm, nplooj kuj mus ua qeeg tus poj niam lawm tiag tiag zaum no. Kuv tu tu siab mog, kev npleg nkauj nraug zoo loj no es tseem tsis sib tau thiab. Kuv pog yeej nrog kuv quaj quaj hais tias me tub, tsis ua cas mog, lwm leej lwm tus twb tseem tshuav tej ntxhais zoo zoo es lwm hnub npaj tau qhov npam nyiaj wb mam mus yuav poj niam rau koj me tub. Peb tej qee leeg kwv tij lawv yeej paub hais tias nplooj no yog kuv tus hluas nkauj, tiam sis kuv pluag pluag qeeg thiaj li mus yuav lawm xwb. Dhau kiag ntawd los Yus tsis ua noj ua haus los ntshe yus yuav tuag tshaib tiag tiag li. Yog koj yuav muaj lub sij hawm los nyob niaj hnub quaj xwb ces ntshe koj yuav tuag tshaib ib hnub. Kuv pog thiab kuv wb nim niaj hnub niaj hnub rov qab mus saib wb daim teb yeeb. Wb niam rov qab mus npaj teb yuav tsog nplej tej. Kuv mob mob siab tu tu siab heev, kuv los ntsia Nplooj thiab Qeeg lawv ua neej tsis taus ces kuv thiaj hais rau kuv pog hais tias kuv yuav mus pw tom teb deb deb thiab kuv pog laug laug es kuv pog ceb ceb leej taug kev mus los mus los ces kuv yawg mob mob es kom kuv pog nyob saib kuv yawg xwb es kuv mam mus ua ib leeg ua tau li cas los peb mam noj li ntawd. Dhau kiag ntawd los ces kuv yeej tsis tham ib tug hluas nkauj li. Qeeg thiab Nplooj lawv twb ua lub neej muaj ib tug me nyuam lawm. Muaj ib hnub ces xyov Qeeg mus qhov twg lawm, ho kuv ces hais tias txhuv noj tag es kuv rov qab los nqa txhuv. Kuv taug kev los ces ncav kuv pom Nplooj thiab Nplooj ev Nplooj tus me nyuam ob tug taug kev mus teb thiab. Wb thiaj li los sib ntsib kiag ntawm ib nrab ke ntawd. Nplooj pom dheev kuv, kuv pom dheev Nplooj xwb, wb lub kua muag yeej poob twb ywm cia. Kuv ntshai ntshai muaj plaub muaj ntug ces kuv yeej tsis muaj cuab kav hais tias yuav noog los yuav nrog Nplooj tham ib lo lus li. Kuv thiaj li zam kev kiag rau nram qab kev ntawd es cia Nplooj mus ua ntej kuv mam mus. Tiam sis mas Nplooj los ti nkaus ntawm kuv, ces Nplooj tsis mus hos Nplooj cia hov los sawv qos ntsug ntawm kuv ib sab ntawd. Nplooj thiaj li hais rau kuv hais tias nyob li cas lawm xwb os Suav, txij thaum kuv mus yuav Qeeg lawm es ua cas kuv twb tsis pom koj li. Kuv yeej tsis muaj cuab kav yuav ntsia Nplooj lub ntsej muag. Thaum kuv hnov hais tias Nplooj noog kuv ib lo li ntawd, kuv thiaj tsa ntsej muag los saib Nplooj, ua cas kuv pom Nplooj quaj quaj. Kuv yeej tauv tsis tau kuv lub kua muag kiag li. Kuv so tsuag tsuag kuv lub kua muag, kuv thiaj hais rau Nplooj hais tias kuv nyob zoo thiab es koj ne, koj mus ua koj lub neej zoo li cas lawm? Nplooj thiaj so kiag Nplooj lub kua muag, Nplooj thiaj hais rau kuv hais tias lawv twb tsis hlub kuv mog, kuv lub neej tsis zoo os. Kuv tu tu siab, lawv nim niaj hnub cem kuv xwb. Los kuv muab xav hais tias thaum ub kuv twb thov thov hais tias kom koj yuav kuv los koj tsis yuav. Lub sij hawm no kuv twb los ciaj lawm dab ua lawv nyab lawm ces lawv yuav ntxub, lawv yuav cem, lawv yuav ntaus npaum li cas los kuv yuav ua ib siab ua mus txog hnub tuag es tuag thaum twg mam xam thaum ntawd xwb mog. Kuv yeej pom tau hais tias Nplooj lub ntsej muag yeej ntsuab ntoog ib qho me me thiab. Kuv tsis muaj cuab kav noog hais tias yog vim li cas puas yog Qeeg ntaus Nplooj, tiam sis kuv yeej kuv khub leej thiab hlub hlub Nplooj kawg nkaus li, los kuv yeej cev tsis tau kuv sab tes yuav mus plhws Nplooj taub hau es yuav mus ntxub nws los rau kuv lub xub ntiag lawm. Ces wb sib tham ob peb lo lus li ntawd xwb, kuv ntshai ib qho es muaj tib neeg tuaj pom, ces ntshe Qeeg yuav ua plaub ua ntug tuaj rau kuv. Kuv thiaj hais rau Nplooj hais tias, xav quaj mog, koj twb mus ua koj lub neej lawm, ces twb muaj me tub me nyuam lawm es mus thev kom tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv xwb tsis ua ntsuag mog. Lub neej ntsuag ces yog ib lub neej tu tu siab li mog. Es mus ces mus ua lawv tus poj niam zoo, mus hlub lawv es lawv thiaj hlub koj os Nplooj. Zaum ntawd thiab zaum kawg uas kuv tuav Nplooj lub npe hu, dhau kiag ntawd los ces kuv yeej hu ua niam tij lawm xwb. Tau tsis ntev tom qab no, lub teb chaws kub ntxhov nyob tsis tau, neeg zej zog pib khiav tag. Kuv mus nyob tom teb xwb, ntev ntev kuv mam rov qab los tsev. Kuv los txog ces kuv pog hais tias Nplooj thiab Qeeg lawv twb khiav mus rau Thaib teb tag lawm. Lub xyoo ntawd kiag xwb, kuv yawg kuj mob mob, kuv yawg kuj tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Ho kuv pog ces twb laug laug mus tsis taus kev lawm thiab. Kuv pog ho los pib mob ces kuv twb xav hais tias kuv yuav puv kuv pog wb khiav mus rau Thaib teb. Tiam sis mas kuv pog mob mob thiab kuv pog laug laug lawm ces kuv pog mus tsis taus kev deb lawm. Kuv thiaj li ua ib siab nyob tu kuv pog. Neeg zej zog khiav tag lawm ces ua rau lub zog txias txias thiab kho kho siab heev li. Tsaus ntuj zus koj nim hnov qaib npua quaj ntsuag qeeg, ib khawv lub hnub poob qho kiag xwb ces lub zog mas tsiag ziag xwb. Lawv cov vaj tse lawv nim muab kaw nti cia, tsis muaj neeg nyob, tsis muaj tus rauv taws lawm. Tshuav qeeb leeg yog cov pog laug laug thiab yawg laug laug uas Lawv hais tias lawv mus tsis taus lawm es lawv thiaj tsis mus. Thaum sij hawm ntawd ces hnov lub suab nyiab hoom tuaj ya ya tuaj mas koj ntshai ntshai koj twb tsis kam nyob hauv tsev, koj khiav mus nkaum tom hav fab tej es tog suab nyiab hoom pais dhau es koj mam tawm los xwb. Nyob dhau kiag ib tog xyoo, ces ob kuv pog cia ho tag sim neej lawm thiab. Tsis muaj tib neeg coob lawm ces peb tsuas yog muab kuv pog lub ntees ua tsuag tsuag ib hnub kiag peb muab kuv pog kwv coj mus faus lawm xwb. Kuv pog tuag tag lawm thiab ces kuv kho kho siab. Kuv thiaj li xav hais tias, Ub, nyob tsis tau lawm, nyob tsis tau lawm. Nyiab hoom los niaj hnub niaj hnub ya tuaj thiab, neeg zej zog los ploj mus zuj zus ib yig rau ib yig xwb es kuv yuav khiav thiab. Thaum ntawd thiaj li muaj ib pab neeg los Thaib teb los, los tog tib neeg ces kuv thiaj li nrog lawv los hla dej los rau Thaib teb lawm. Kuv los txog Thaib teb kuv kuj los pom Nplooj thiab Qeeg lawv ua lawv lub neej, tiam sis Qeeg no tsis hlub Nplooj, Qeeg twb mus yuav tau ib tug niam yau lawm thiab. Kuv tu tu siab, kuv twb tsis muaj cuab kav mus ze lawv vaj lawv tsev, ntshai cas ces Qeeg hais tias yog kuv yuav mus tham Qeeg tus poj niam thiab. Kuv tuaj txog ces thaum ntawd kuv twb ua ib tug ntsaug laug lawm, ces kuv mam tuaj pom kuv tus poj niam uas nws yog ib tug poj ntsuam, nws tus txiv mus ua thab ham es nws tus txiv kuj mus tuag lawm thiab. Nws tseem hluas hluas kawg nkaus li, nws muaj ib tug me nyuam xwb. Kuv txom txom nyem ces cov kwv tij thiaj li hais tias kom kuv mus yuav nws. Kuv yuav tau kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam wb thiaj li mus ua npe es xam phaj wb thiaj li tuaj dhau rau lub teb chaws Amelikas no lawm. Qeeg thiab Nplooj lawv kuj tuaj txog nram teb chaws Amelikas no thiab. Qeeg ua npe nrog Qeeg tus niam yau tuaj, ho muab Nplooj ua Qeeg tus muam xwb. Tuaj txog ces Nplooj muaj me nyuam coob coob li, Qeeg yeej tsis nrog Nplooj nyob ib tsev. Ho peb ces yog ib pab ib pawg kwv tij xwb ces peb yeej tseem sib khiav thiab. Kuv kuj hnov Qeeg leej kwv tij hais tias Qeeg no tseem muab Nplooj wb sib los, tiam sis mas nyias los laus nyias tag lawm os. Kuv pom koj los kuv tsuas yog hais tias nyob zoo os niam hlob, koj pom kuv los koj tsuas yog hais tias nyob zoo os txiv ntxawm lawm xwb. Ces peb tuaj txog no nyob nyob laus li no tag, Qeeg kuj mob mob tau tso lub ntiaj teb tseg lawm thiab. Ho Nplooj kuj los nyob nrog tej me tub me nyuam lawm xwb. Es thaum kawg no kuv kuj thov faj peb lo lus rau koj Nplooj. Koj tus txiv twb tuag tag lawm ces cov lus no kuv faj tuaj rau koj los ntshe yuav tsis txhaum leej twg lawm. Koj nim yog kuv ib tug qub hluas nkauj uas ua kiam txhab mob rau kuv lub siab txog niaj hnub nim no mog. Kuv yeej hlub koj tshaj plaws tiam sis mas txoj moo tsis muaj, kuv tsis tau koj los ua kuv tus poj niam. Kuv mob siab thiab tu siab heev, kuv thiaj los ua kiag ib tug tsis zoo rau kuv tus poj niam txog niaj hnub nim no. Es Nplooj, tsis txhob tu siab mog, qhov wb tsis sib tau, wb ces nqa tau ntawv nkauj ntawv nraug xwb, wb yeej nqa tsis tau ntawv txwj ntawv nkawm los mog. Cia fab lwm tiam yog muaj tiag, es koj mus thov ib daim ntawv, kuv mus thov ib daim ntawv, es saib wb puas tau los sib ntsib dua. Laus laus lawm ces kuv tsuas yog thov kom koj noj qab haus huv xwb. Wb txoj kev hlub ces kuv kuj muab los tham xaus li no. Yog li no ces zaj dab neeg no kuv kuj muab los tham ntev ntev lawm, kuv kuj thov muab los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhawb nqa kuv tag zaj no los lwm zaj nej tseem yuav rov qab tuaj txhawb nqa kuv dua thiab, es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj dab neeg. Ua tsaug ntau.